Meledak. Lampas seputus supaya bisa lipat saja. Jangan lupa kalau ada beli gebok ya. Oke. Mantap. Tadi betul. Tuh ada banget tidak? Ayai. Ini buang begini banyak. Tuh masih disalkan. Parah. Sudah habis. Sunyawa. Ini kita sunyawa ini. Makanya Kulit gambar. ini sama adik punya ini. Dia sudah. Telengket. Wih, ada 100.000-nya. Oh, ada 100 sah. Pas mungkin lagi jelas. Itu pas. Pasti hari baik kalau ya 100.000. Kasih. Ya, inilah hasil menabung saya selama 10 tahun. Akhirnya saya bisa membeli mobil ini. Seharga 50 juta. Uang satu treo. Ya, total semua ada 235 juta. Hei, Innova baru. Selama 3 tahun saya berhasil membeli mobil ini ya. Yes. Yaitu adalah pemilik pertama. Lagi mengecek sebelum uang ini saya bayarkan.